Dans un village d'Afrique de l'Ouest, là où les traditions sont plus fortes que les murs et où chaque tombe garde le souffle des ancêtres, un jeune homme commit l'impensable. Tout commença par une provocation, un défi à la mémoire des anciens. Ce jeune homme se nommait Kémo. On le connaissait pour son arrogance, son insolence et son mépris des coutumes. Tandis que les anciens racontaient les histoires de la brousse et les légendes des esprits, Kémo se moquait. Il riait fort et disait « Tout cela n'est que mensonge. Les morts dorment sous la terre, et vos traditions ne sont que des chaînes pour les faibles. » Ces paroles blessaient les cœurs des sages, mais ils refusaient d'écouter. Un jour, après une querelle au marché, il voulut prouver qu'aucun esprit, aucun ancêtre ne pouvait rien contre lui. Alors, dans un geste de défi, il se rendit au cimetière, là où reposait un ancien chasseur que tout le village respectait encore. Ses camarades l'accompagnèrent, mais aucun n'osait s'approcher trop près des tombes. Le vent soufflait doucement, les oiseaux chantaient encore. Mais Kémo, avec un sourire mauvais, commença à uriner sur la tombe sacrée, sous les yeux horrifiés de ses amis. À cet instant précis, le vent s'arrêta. Les oiseaux se turent. Et le silence qui tomba sur le cimetière glaça le sang de tous. Ses camarades prirent peur et s'enfuirent en courant. Kémo, lui, se mit à rire, croyant que tout cela n'était qu'une coïncidence. Mais les anciens qui apprirent son geste dirent d'une voix grave « Il a réveillé la colère des ancêtres. » Cette nuit-là, Kémo s'endormit avec son arrogance. Mais à minuit, son sommeil fut troublé par un rêve étrange. Dans l'obscurité, il vit la tombe qu'il avait souillée s'ouvrir lentement. De la terre sortit le chasseur, vêtu de ses peaux de bête, tenant une lance en feu. Ses yeux brillaient comme deux braises. Sa voix résonna dans la nuit « Tu as souillé ma demeure. Tu as insulté ma mémoire. Désormais, ton souffle m'appartient. » Pris de terreur, Kémo tenta de crier, mais aucun son ne sortait de sa bouche. Il suffoquait dans son rêve, et quand il s'éveilla, il découvrit que ce n'était pas un simple cauchemar. Il avait réellement perdu sa voix. Au matin, sa bouche s'ouvrait, mais aucun mot ne sortait. Ses amis furent terrifiés et coururent prévenir les guérisseurs du village. Tous se penchèrent sur lui, mais aucun remède ne fonctionnait. Enfin, le plus vieux d'entre eux déclara « Ce n'est pas une maladie. C'est une malédiction. Les ancêtres se sont levés contre lui. La seule guérison est le pardon. » Alors, le chef du village convoqua tout le monde. On décida d'emmener Kémo au cimetière pour qu'il demande pardon. Ses jambes tremblaient. Lui, qui riait des traditions, marchait maintenant en silence, prisonnier de sa propre arrogance. Arrivé devant la tombe, il se mit à genoux. On lui remit une calebasse d'eau pure, des noix de cola et de la farine de mil. Les larmes coulaient sur son visage, tandis qu'il déposait les offrandes sur la tombe. Sans voix, il pria dans son cœur. Soudain, un souffle chaud parcourut les arbres. Les feuilles frémirent comme si la terre elle-même respirait. Alors, un cri jaillit de sa gorge. Sa voix était revenue. Le village entier entendit ce cri, un mélange de peur et de délivrance. Kémo éclata en sanglots et tomba face contre terre. Dès ce jour, il devint un homme changé. Lui qui méprisait les traditions devint leur plus grand défenseur. Il répétait à qui voulait l'entendre « J'ai appris que quand on insulte les morts, ce sont les vivants qui paient le prix. » Il passait désormais son temps à aider les anciens, à enseigner aux jeunes le respect de la mémoire des ancêtres. Son histoire devint une légende que l'on racontait le soir autour du feu. Et encore aujourd'hui, dans ce village, on dit aux enfants « Méprise les traditions si tu l'oses, mais souviens-toi de Kémo, celui qui a voulu se moquer des morts et qui a failli perdre la vie. » Étincelle morale du conte, le respect des morts est aussi le respect de la vie. Les traditions ne sont pas des chaînes, mais des racines. Celui qui les renie se coupe lui-même de sa propre force.